Welcome to the leading site news. Rina Rongpipi kithitang abang arpum kelong. Diphu Lumding Road sari kilu anat kithitang abang arpum kelongpon. Chiti niphai 18 arni kangsam apor porphar 5 alom birta kelongdun ateng ke Rina Rongpipi aphan pangthek thekthe atum aphan armudet lapen kithilot abangpi arta ningkan 42 anbak dolo puta pachinipon. Rina Rongpipi ahem lake Diphu Lurulangso Sunday Market mate Bhomkuru arni ahithi along pusi ahem asor atum pen pachinipon. Anparta ahem asor atum kethanpon ateng ke patumi apor alangli ari sangho atum pen sai ketiki along kedam pen hem kechevang ahutsi labangso ahuni kepho puta pachinipon. Tangte chethan damsinang. Karbi Anglong methang anglong, methang alongri longpar arlo along nonpu anta so-arlo atum lapuson akesung chetong nangbom langma? Lapuson akesung so-arlo arta kekom atum punon, arta ke-ong atum punon, nonpu anta kejok van avelang. Tangte komatlo non apor, komat aphanlo adai kepipo? So-arlo atum aphan nonpu anta keraikom lapen kejok van avelang. Ison pen ison akesung chetongbom ajok so-arlo atum ok chunghur asonsi mandet. Tangte ahem asor atum pen alamthe le arjuponsinang. Lapu henlo, nepei aphan chonepdet amat dak NDS nursing training point nat pen asapso habit nat vandet. Lapen latum kedam ke 8 kilo, mane 6 baji lo hem pen kebar, mane Hanse hem pen, Hanse hem pen barlo amat hadak pen anke latum abang ajo 6 baji lom arni kangsam ajo lo, anke dak pen barso phing nami pulo amat kosonne damjuilo. Amat netum aphan puthot ne abang pine ar klembomlo amat phone nang call lo, lason son news arjulong pu. Netum ta chinine lang alongsi do. Daksi kangni nangchingthumoi. Amat netum ta lapu pen aphu chodetlo amat emergency auto hanglo. Anke netum ko-an ghonta phone kurilo auto anta. Auto ta vangve. Mane puthot latum netum hadak angsong dam ansi auto nang kehang dam. Amat netum auto kehang dam pen damphitlo. Damphit pen netum puthot ke la Suphong Sajir arleng nangkele pen la pine Chiri Arum pen la highway, main highway la nursing cheplak tovar pen ta riulo. Anke puthot amat phone chelo chelolo he. Amat phone chelo ta not reachable. Ko-an call ulo not reachable. Lata nangdengde. Anke puthot netum lapu anta ridamlo 5 kilo anta. Anke ridam tangdet ta theklongle. Anke nahok ta riulo theklongle. Anke netum ta bidi jutdetlo kiri ajo. Ko-an 11 baji ano kiri dam. Bonseta longledetlo. Netum la matha ke main rasta pen ridam ang pulo. Lapu ta theklongle, inut anta arjulo theklongle. Puthot abang ke netum ta le matha kesung ong amat ako call thulo he. Le ta leledetlo. Komat lo bangso nang phone call ke? Amat ne phone call hem isi atum aphan phone call lo. Ako la nepei along ta phone call lo. Lata not reachable, anke switch off pu nangthaklonglo. Menti pen la kangbo ke ante? Kangbo ke towe pen lo. La 17 ajo pen. 17 pute? 17 pute la. Konatlo kedam pu kangthang ke ma? Kedam abang ke mane latum kecheng pen kedam ke 11. Ma group pensi vanglo mohila atum pen. Dak lom ribom ribomlo he. Anke nindar abang hapu ludamlo. Lapu damsi nangpinu pulo he. Mat lang amlo dak theklo. Ape ari ta bejang hum gamusa pen phung he. Anke phung helo anke lake rape case lake. Latum ke justice ke longvek nangpo. Justice longvek nangpo. Latum ke longvek ke rape case ke theklor ma. Belek ke case kali. Ningje avelo lam ta ning oi ong. Tangte kedamtang apor lapu pini lason hunde meme lason. Lason ave lake, ne te ma lason kali. Ape pini hedi lason ta kali. Rit kechedam kechevang ho. Hem kachevang holo, ghotna abang ladak lo. Ante mo pen alangli abang pulo, ajirpi atum si dam pulo, ajirpi atum si. Kepon abang ke hala ke Hanse hem, sarpi amen isi Hanse hem asor atum lo damrap pele he. Ketebok he dak Lurangso dorap pele. Hala FIR alo pilap le amen. Hatum ma ke nanglerok lo, la abang ke avedet. Hala atum rit dokok lo, la abang ke vangjui lo. Kipu ke amethang vangjui pulo he. Hatum abang ta thekdunde mati. Nangdunde, am FIR amen ta pilap lo, sob lo. 3 baji si FIR pidak. Netum bisas si ako nangchiri lo, long ta longlok lo. Netum si longlo. Lasi ako police aphan confirm thulo. Non latum ansi, ansi kevang lo, nangchelang lo. Alongle po de jalo dak si bolo bichiti mo pane nangkechek mo pini lo suni kiri lo, iri an na chothe pintin hem si dopik group chedam lap lo. Adha ke non itum family atum an lo. Le aphrang pen lason mane pen selam saya. Oh, lason ave netum ke lason hotu ramuni kali. Netum keplang hotu mali ne keduk ne ke contractual govt college si choklem. Salary longle pan ne kosto ne te hem na chedam apor ave lapu-an lo kam ke-ong. Arni abang ison pe ison kam ke-ong. Ke laso aphuthak nanglitum ma aphan lo honde do kan kan? Ne honde mane lake purhek thedel henda me lake. Kehoi hi atum lo. Amen na purhek thekdunde mati. Komat tong klem komat ne ta me lake hingno pik atum lo. Lason latum justice ko hala mo pen, kemne, kachevojui abang ke? Nete ma, 42 plus 50 ka avelang. Nete lo mati. Bala osomar lake non first semester avelang. Asopi bai hem chedamji lo. Achor amen nete po laso do. Nete po amen Soitendro Terang. Soitendro Terang. Do ke huku. প্ৰায় 3:30 মানত এটা ইনফৰমেশ্যন পাইছিলোঁ যে এগৰাকী মহিলা, তেখেতৰ নাম হৈছে ৰীণা ৰংপিপি, 49 ইয়াৰ্ছ এপ্ৰক্সিমেট তেখেতৰ এইজ হয়। তেখেত মিচিং হৈ আছিল আৰু প্ৰায় 5 মান বজাত তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ লোকে আমাক 4 কিলো তেখেতৰ জংঘলৰ মাজত তেখেতৰ আমাৰ বডিটো আমাৰ ৰিকভাৰী। এতিয়া আমাৰ যিখিনি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন আছে, সেইখিনি চলি আছে। এতিয়া আমি বডি PM কৰিবৰ কাৰণে পঠাইছোঁ। বাকী যিখিনি এতিয়া বিশেষ মানে প্ৰিলিমিনাৰী ষ্টেজতে আছে, গতিকে আমি এই ক্ষেত্ৰত আমি বিশেষ একো ক'ব নোৱাৰোঁ এতিয়া। ছাৰ, পৰিয়ালৰ লোকে কৈছে যে মানে মুখ বন্ধা আৰু হাত বন্ধা, এইটো কথা নহয়নে? এখন কাপোৰ আছে তেখেতৰ, আমি পাইছোঁ। গতিকে এতিয়া আমি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যনৰ টাইমত আমি বিশেষ ডিছক্ল'জ কৰিব নোৱাৰোঁ। সেইটোৱে।